Так, кто у нас к доске пойдёт? Дышетӥсь дышетӥсь кадь, нош пиналъёс мукетэсь. 80-тӥ аръёсысь партаос сьӧры пуксизы куноос, Алнашысь вуэм арлыдоос. Кучеран гуртысь музей советэз соёс вакытэ вуттэ. Вашкала вакытысь арбериос но тунсыкоесь сярысь верало. Кылсярысь, тани та чернилаез возьыны кутӥське вылэм. Мукет висъетаз нош эгыр тырылӥллям. Со сярысь гуртысь юалляськыса тодыны быгатӥллям. Чернилаен гожъяськыны нош татчы лыктӥсьёслы ваньзылы ӵекто. Со чернилаен гожъяськонэз, мон школаын дышетскыкум умой дышетско вал. Соин ик чистописаниен мынэсьтым тетрадьёсме, мон гожъясько ке, мынэсьтым тетрадьме партатӥ весь ваньзэ возьматъяса ветло вал. Тани кыӵе чебер гожъяське, тӥни таӵе гожъяськыны кулэ шуса. Соин ик сое но сразу тодам лыктӥз мынам. Дышетӥсь вера: вашкала дыръя ай урокъёс бере переменаос уг луо вылэм. Шутэтскытэк ӵукнаысен нуназеос партаос сьӧрын пуко вылэм пиналъёс. Собере сисько но ужзэс азьланьто. Трос тунсыкоез люкамын музейын. Азьвыл аръёсы экскурсия туж кельшылэ арлыдоослы. Тани туспуктэмъёсысь но тодмоссэс утчало. Совето Союзысь гурт, озьы нимало та музеез. Со кык ар талэсь азьло кылдӥз азьвыл гурт школа юртын. Татын ас вакытаз дышетскиз удмурт азьветлӥсь Трокай Борисов. Гуртоос музей кылдытон сярысь ӵектос гожтӥзы, утэм грантлы школаез выльдӥзы, выль шокчон сётӥзы солы. Нош дышетӥсьёслэсь улон корказэс куно куа каризы. Татчы табере туристъёсты возьмало. Али малпаськом азьланяз усьтыны ботанический музей, кытын луоз возьматэмын будосъёсыз уже кутон, сиёнэ кутон, эмъюмлы. И со луоз мастер-класс выллем. Кин лыктӥз ми доры, сое асьсэос ваньмыз кутылыса, адӟыса быгатозы асьсэлы кутыны. Будосъёсъя музейлэн проектэз грантэ сётэмын ини. Уксё утозы-а, уз-а, но музей одно татын кылдоз. Огкыл юнматэмын ини Удмурт кун университетэн. Гужем Кучеран гуртэ нырысетӥосыз студентъёс практикае лыктозы ини. Светлана Добрякова, Елена Керн, Юрий Егоров, «Иворъёс».